Kardom. Neli pini neli methang aboha along neli pherangke amei kepha aputhak Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan neli pini J I Kathar kaningje aputhak lapen alangli Karbi aron ajutang mate Karbi akhei Sixth Schedule aron lapen Karbi akhei atum kekroinei akhei angthek ajutang alangli karkam thip aputhak si neli pini pherangke amei chopha pon-iklo. Lapen neliphan sala jong alangli nangkejong, neli ik asopi aphansi neli cholangremdetsi neli phatek kejang pu alam. Lasi pini neli la kadokave alam sitame Karbi akhei pini recho pinpo habe sar lar kethe keding lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari akhei asongja po anokbe po pen chenglok hamphang song kedo-an lapen khei kachinghon Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society, lason dak thaksi Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei, longri asar, hema asar, bophong asar pen chenglok kurusar, don mekar rap do-an aphan neli pini pherangke amei kepha nangkok aputhak neli nangtum aphan kangsai ahokpet Karbi akhei aron nanglitum ta lapuson J I Kathar pen neli lam non chephobom angbong nangsaidun tha mate nangtum nangsir nangchapdun tha pusi neli nangtum athengno pini pherangke amei phapon pensi nangtum aphan pachini ponpo. Si pini neli kechengsi kipudang abangke atumi het jong J I Kathar alangli inut IAS officer retire kemantang mate alangli inut Karbi Anglong Autonomous Council along sitame secretary keklem abangphu. Alangli inut thekser lapen chini peme abangphulo. Alangli chini peme abangphu si pini neli lam pen chenglok Karbi aron, Karbi akhei ajutang kekroi alam haihui sitame Karbi akhei aphan mek renglor kachobei kachongthui alam aputhak si neli pini ningje nangkokpo. Ahok neli Karbi Kurusar Chingrum Amei along neli kongchunbang tiripi along neli khibomlo tema. Lapen neli ahok thekthedet sitame kurusarlo lapen kurupolo. Seta kurusarlo pu amat Karbi akhei atum kabuche kekim kerak lapen Karbi akhei atum hem rit kachobuche lapen Karbi akhei atum a-ot adur, Karbi akhei atum kekim kerang, Karbi akhei atum kasonse lapen Karbi akhei atum kabuche aron ke kechokche along kurusar atum jongdun kertang puke aron ave. Kurusar atum helo khei atum aphan, methang so su atum aphan, methang hembang aphan, methang biri bithung, methang longri longpat lapen inghun arve tomon melang keraikomdunji atumlo, arnam arni kachingkiji atumlo. Laso ajok khei aphan henodak na lapen khei aphan momo sitame khei along achamrukso henodak na, atirim henodak na pu ajoine si neli pini J I Kathar aphan penang an ajak ding pen neli pubom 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 si vangbomlo. Sitame J I Kathar inut IAS ketheknei abangphu si pini pherangke amei chophalo. Aphong aphong lasonsi alangli ningjelo je Karbi atum ta me angtang jongsi voreng avarsai khidunji le putangte mena akur ta kachetok akenangsot. Lake Karbi akhei atum ta pini nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi sitame nim suri kirim lapen korte po phurun pi phurun pen chenglok kadokave aphan sitame neli lapuson aputhak kangsir pemeji aphan neli nangtum aphan choningri-iklo. Jongsi Karbi akhei angthek, methang angthek dokok ta pirthe adang along methang a-right jongsi haidun un-e, methang ajutang, methang akhei angthek pirthe longri sang longle pulo tangte, la konat aron pensi alangli nelitum aphan, Karbi arat aphan pherangke amei kepha pen nangkapamanghu prong loma. Inut IAS kethekser abangsi lapuson kaningje pulo tangte, Karbi akhei aphan inut thekser abangphusi nong nangkejopi pote kopulo ma Karbi akhei aphan. Si neli kepudai abang ke lalo, pini J I Kathar det le IAS keklem kali. Pini J I Kathar det le Karbi aron Sixth Schedule kethek kali. Pini Karbi akhei along thek abang dopiklo. Aron chini abang dopiklo. Seta maduta Karbi akhei ke kurisi chetok apiso aphan ta tokpon me pu kaningje abang ave. Lapen Karbi akhei along pini angtang along kam mate sai amo kachoklem kachodamdun atum dopiklo. Lapen council along sitame pini arni kam mate voreng kachoklem pen dopiklo lapen laso athaksi latum retire kelongtang ta dopiklo seta pension longbom. Kuri sivat nangji pu alam ave. Pen ka J I Kathar inut Sixth Schedule kapangtang nangji lapen Servan Kep aron kapangtang nangji, Karbi rong asar achethe pading nangji, Karbi longri asar, Hema asar, Bophong asar, Recho Pinpo Habe lapen ke khei longri pangtang nangji pu ajo adap alangli mei thailong along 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 alangli kikhi along kaningje pon. Tangte lake Karbi aron kapangtang abang pulo. Alangli ok vi pensi kapangbardam. Alangli scientific alam pensi alangli kapangbardam. Je honghap hongrudet apotlo pusi kitap along kitap chot. Tame Karbi akhei along, nangli Karbi akhei arjutang alongsi kedo, Karbi akur si kechetok. Apotsi nangli Karbi akhei akur along abang tong, ajutang along, anim along, apindeng asumpot alam aki along abang tang kedo kangtung ma, mate hala nangli chor, Bengali pi, Anjali Ingti Kathar, Anjali Teronpi, kolobang ma patinira, kolo abang aso pen ma aron hadak nangli kachepachor, haladak pen tong Kolkata pen pune pine nangli kecheva, halaso aron to nangli Karbi Anglong along kevanji pu ma. Lake nangli inut thekser abang pusita, khei along, phurkimo along, kethek nai nai kangsir thek, kangchap thek atum. Nangliphan mo mo phurkimo tame, nangli men pen nangli Karbi akhei ahutur pu, Karbi akhei aphan nangli aron karkan abang pu, nangliphan mo phurkimo along nangtoktedetji ma. Pini nangli Karbi akhei aphan, sarpi sarpo, rong asar, rup asar, Hema asar, Bophong asar, mekar asar, kadokave kesar kekri do-an, nangli pen anpar kapakleng kapakleng atum do-olang te nangli latum aphan kopi pusi kelang plot. Nangli IAS retire lo mene, nangli son IAS keklem abang retire ta do-olang. Lasi nangli matha peme lo ma. Lasi J I Kathar akehai, nangli election thurdunde ra, neli along chairman le nangcharlidun ik rong oi. Neli chairman nangthanpo. 1890 chairman do. Neli la chairman nangthanpo. Lapen Karbi akhei atum, ha, pirthe plangrap pen arpan sirkep, arjon sirkep, songsar recho Hemphu atum kekim kerang aron. Pini Karbi akhei atum jutang kangthim, khei kangthim pu kehok. Nangli chinine lang pulo tangte, neli laso alam aputhak ajo adap nangliphan, neli kesar abotor ta nangliphan nangthanjatpo. Nangli kacharli ko-an lone, inut IAS kemantang abangphu, pini Karbi akhei atum nangliphan kopi apotsi nangsorsa jolo. Neli si kechokche puson neliphan si abisi koi, song bang atum ta nangpuji ke, J I Kathar aphan puri do choklo, nangli ingtonoi puji ke. Seta pi apotlo pini KSA pen chenglo, pini hamphang asong, hele ke-or asong pen chenglo, penang an asong amei kethe kethe ameiphu akongchun nang media sar atum nanglitum aphan pini lamthe nangkipu lemdet. Song bang atum pi apot nangliphan aphong aphong kabisar lemdet ke. Lasi J I Kathar akehai, nangli abangke neli along, neli ron rek anta avedetlo. Neli kacharli ke Diphu rongsopi si kacharlilo, Panbari LP School neli ke class 1 vet. Lata Assamese school si charli neli. Nangli chini ma chinine ma. Pini class 1 kacharli abangsi nangliphan neli nangpare nang puke kopusonlo. Nangli arta chipun tha, nangli arta chekheng tha. Nangli arta ko-an lo non, ningkan 60, 70 kelepo bo. Tangte neli pini ningkan 24 a-oso si nangliphan pusi nangkipu nangrelo. Nangli si nangpare nangphaleng nangji ove kimi aphan. Nangli lapu ove kimi aphan thanmun ta vare pa amek ber henghang pen pangtang oi ai lo lapu agyan kepile kopusi kechokpo, khei aphan kemepo. Khei aphan jongsi kemesen aphan pulotangte nangli matha peme non. Nangliphan nangchakha prong a-Karbi. Nangliphan thekser bonpo a-Karbi. Nangliphan me-o bonpo a-Karbi. Pini nangliphan kopuson nangli latum aphan kejapon rong. Nangli methang, nangli ot, nangli dur kememe ajok pini Karbi Recho along bisar klang amham. Nangliphan pini mesenlo bonpo asonte, pini nangli song aphan ta kacheraikom dopo asonte, nangli methang jongjong alo pensi nangli Karbi Recho along ta kachiningri alo ta pidam nangji ke. Kopi apot nangli pet pen ka APHLC pu apet pen pidam ronglo. La nanglitum Karbi arat atum ta ingsai tha. Karbi arat atum ta laso along abangke munthi tha. Khei aphan mesen nangji, khei aphan ingthirjir nangji, khei aphan klar-et nangji pulotangte kaiketa ahokpet alongsi do nangji. Lapen isi alam J I Kathar ningjethu, Welson Tisso ke a-ik asopi aphansi cholangrem der amat phatek jangchok. J I Kathar jongsi pini angbong, penap angbong, pherangke amei pen a Tissopi veksi kacholangremsi phatek kejang pu akoi nangkipi apot, o Dhukuri nangpirthe aphan sirkep arjom sirkep aseme neli ta, J I Kathar aphan neli ta angkur aphulong harekji. Neliphan jirkekle si neliphan desenem aron si neliphan pini nongno nangkejo. Lata nane nana hemhum nokso hombang pharla thurli along kali. Pini pherangke athengno si alangli kaningje, Welson Tisso ke ang-ik asopi aphansi cholangrem dersi phatek jangchok. Tangte pini Karbi Anglong Women Justice Forum atumsi neliphan nangkeneplo ke. KSA atumsi neliphan nangkeneplo ke. Thomson Rongpi a non kedobom a KSA, Simeon Rongphar atum a KSA ahutsi neliphan nangkenep. Lapen lahai alo ingjirpi aphansi kacholangrem ma, komat aphansi kelangrem ma, ko-an ahok ma, ko-an ahok he ma, J I Kathar akehai nangli aphrangsi thana along dam pen inquiry damlo ma. Court along dam pen a case jut-etlo ma, jutjelang ma, kangsai choklo ma, chokchelang ma, nangli damlo ma. Nangli thang avi avo chinine, ove chopek kru, ove chopek chu, aklimso atum, ariso amek erhang erhung atum, kangtang oi ai, ari along titu kachetok thip atum kaningje aling si nangli ke kroidun varet po ma. Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan nangli hemprek kevanpi abang ma. Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan nangli karaikomji abang ma. Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan kethek kere atum aphan kepathek kepareji aphan tovar keja abang ma. Nangli election thurdunde ra nangli neli along se amia nangcharlidun tha. Nangli pirthe nangli neli along pen kurupo aman neli nangchipidetji. Nangliphan neli se amen si nangthan rongpo. Bisar kedar nim rokom kecho nangji Karbi akhei a-ot adur chihut chiput nangli thang kachini avelang. Lapen ethe alam nangli non khei along nangli kaprek patam pak, kaprek kapatam pro, kaprek lahai pi pine neli nangchidunde. Sitame nangli pini news pherangke alongsi nangli kaningjelo je Welson Tisso ke a-ik asopi aphansi cholangrem dersi phatek jangchok. Lamso kali nangli inut kethek mai IAS nangli kacharli set IAS arpu kedeng set Karbi Anglong along inut thek nai re nailo pusi candidate pa aphong aphong kerem abang lo bo. Te nangli la-an kethek abang pulo tangte kopi apotsi neliphan angkur aphulong alam chinine pin nangli lapu lam pumat lam kaningje tap rem. Lasi neli nangpuji abangke nangli akehai J I Kathar. Nangli along tangka dopik tahai mene, nangli English thekpik tahai mene. Nangli akaprek akaprek akethek bang alam karju tap pen akethek dokok tahai mene. Seta kurupo ke neli along ajat ta hakhi do. Nangli kedamtang apor ahut sitame ha 1997 ahut, 2004 ahut, lapen 2017 ahut lam kaningje alam ta neli nangliphan nanghui dolang. Seta lahai nanghuhe angkosi neli nangliphan aron ateng, lo aron ateng pen nangliphan neli case nangpisi, nangliphan neli ha court along chedan nangkok. Nangpaklang nei, ne ik asopi aphansi cholangrem detsi ne jail kejang pu apot Karbi akhei athengno si nephan nangkapatherak. Rat suri det suri nangpalang prong in isi kat channel news alongsi neli dak chetheklonglo. Je neliphan a-ik asopi si cholangrem detsi lake jail ta jangchoklo. Non ephong ta thap thu nang alang pu. Nangthap noi. J.I. Kathar aphan neli sakkhit chepathengno prong neli jakong neli arsem cheharjaklo. Lasi J.I. Kathar akehai, nangli kopusi election ta kethurdun hailo ma, lapu-an akilu Karbi akhei aphan kapamanghu mek renglor renglor kapachobai kopusi nangli news pen kaningje hai mati ho. Welson Tisso ke ang-ik asupi aphan cholangrem telo. Kopusi nangli kaningje hailo. Nangli hem achambrukso heno-etlo nangli. Nangli hem atirim heno-etlo nangli. Ephong pupo Teronpi, ephong pupo Ingti Kathar. Rat aphan apamanghulo. Nanglilong non ove kimi atum nangpachondun pro. Non nanglilong kepado ove kimi atum amek arhang arhung atum. Neliphan nangkapathi an choi kethe-i jakong kangtang pen choi. Nangkethe nangkehap. Konatlo kedo ajo phone nangkuri konatlo do. Chetong sinang. Jo pangthang pangthang ladak neli boha ladak elong adim along dam. Monit atum inut banghini kedam do pu seta lake ko-an ahok ne ahok hini rita libom lang. Lapuson nanglitum keklem. Pini hala Risika pune pine ho Teron Milikpi. Risika Teron Milikpi sitame klardak pen nangli chini noi. Howraghat asor pu neli non tarliplo longbomlo. Nanglitum adata, nanglitum arsempi aphulong neli nangharlekji nanglitum aphan. Nangli ha Maisuri along, jutang amaisuri along nangli Karbi aron alam aputhak than unot. APHLC amei along nangli Karbi ase atam amen pen kaningje nangji, nangli ingho chiklik le ma. Nangli methang Karbi aron si kang keklem pote, nangli hem arbung arphe, nuyok nuyam, hirin jintak arnam nangli kekroi abang pote, nangli biri bithung arnam aphan kechelanat abang pote, nangli pindeng sumpot kaike kachingthang ber abang pote, pini kopi apotsi kangnek ichoi dalo Karbi ase atam pen. Lasi Karbi akhei atum non amat kangsir kangchap akenangsot. Lasi Risika Teron Milikpi, nangliphan ke neli chole nangkangsai kali, chelangding oi. Nangli arsempi ove sirkep nangliphan arnam pen nangpabisarji neli ke. Khei ta nangpabisarji, tirim ta nangpabisarji, nangli Karbi akhei jo padap men mun kachelong, jutang jubat pindeng sumpot kachelong, akhei ajutang angthek arnam nangkipi ate ot pensi nangli kangnek choi. Lake nangli chokche. Karbi akhei le nangpangsirang. Nangsi neli si kechokche, kurupo kaningje si chokche. Welson Tisso kaningje pherangke amei kachephalong, Welson Tisso si chokche pulotangte neliphan nangli pi ma adai nangke-anji, nangli keng sera neli champo alang ta nangjundetji. Nangli si kaningje kechoklimlo pote. Kangnek ichoi aphan ma se amen ketam pen rat along mei hong jai along kethan. Komat ma lason kaningje, nanglitum chejong nangpo. Non nangli kaningje kechokche ajoine si nelitum nangkejongdunlo po. Thekte lam, thekthe te pham. Hanso akreng ason dit ak pen nangliphan nangpangnim nangnelo. Ako lam ke nanglitum along jisikong apharsi kedo. Neli along ke him ketok ateng ho. Ingthu ong tok ong ho. La nanglitum matha peme tu. Lapen neli non J.I. Kathar aphan kipu nangji dopik lang. Sitame non abang ke la neliphan jirkekle si che-en kok. Laso cholangremdet pensi jail kechak. Arta krepho vet pusi soilemdet, ningjelemdet. La ahokpet alo, ko-an ahok, ko-an ahok hem abang ke neli nanglitum aphan lake rat athengno aphansi neli xerox copy neli methang a-Facebook account along che-upload po, lapen news atum aphan mane Karbi Anglong arat aphan pidetpo. Ahok ma nahok ma hala ke alo alongsi do-ik ke. Ta lo aron ke ning hang aling klem nang, klem nangji pu kali dei. Lo pen authority nangpi nangji ma. Lasi J.I. Kathar aphan kipu nangji dolang. Non pini alangli pulo BJP, BJP. Nangli BJP office damlo da. J.I. Kathar akehai. APHLC a-team atum ha BJP office damlo, Welson Tisso amen harlek amo hadak, pur amo hadak, ingsir dam hadak, hadak Welson Tisso ke BJP pu ketok do ma, ASDC pu ketok do ma, Congress I pu ketok do ma. Pini akehai Doctor Tuliram Ronghang manpeng kedo CEM akehai along pen pu lamthe isi sar, Karbi Kurusar Chingrum Amei aphan pini nangrap untha pu nelitum memorandum kipidam ke nelitum heno ma. J.I. Kathar chot ma kelong ke. Pini nelitum ASDC along Bongchin Arnam pudundet. La nelitum heno ma. Pini nelitum Congress I Biren Singh Engti ahem keso langdam pensi karkli damdet ke neli heno ma. J.I. Kathar non APHLC namahang nangpatheklo pen Karbi Anglong doso jolo non. Karbi Anglong neli Biren Singh Engti akai Congress manbom ningkan 15 ahut neli ahem lolok si se karkli. Tame neli madu asong hana pudun athai de pi apot ahut ahut. Non pini BJP ningkan 5, 6, 7, 8, 9 nangchari aso ta neli lamthe sita ave ke. Non pini APHLC non het amahang nangpatheklo. Bongchin arnam pudet, parok aphan pidet, lahai ta lam nangkepaklang nanglitum lo bo. Karbi Aron Barim Armu Chinglo Amei pini itum kapado along ta lamthe nangpaklang nangke malo. Nanglitum APHLC Mongol Sing Engti lo bo. Aphong aphong Sipson Hanse ta nangpudunlo ke ephong. Lasi Dorduli along chibisar nangpu alangliphan neli pulo ke, chingvai lo ke. Choi lo haihedet. Pini Riho ta Kursing Timung ta neliphan nangpulo ke meme henono. Inut thekser abang party kachari atumsi neliphan photo screenshot kurisi jo arta kangduk aphan cholangremdet. Ahok ma nahok ma, jir keklem ma kali ma kalang abang nangtum tarlip-et lo ma. Pini Karbi akhei aphan nangtum press media press si kapamanghu. Vote ipak kelongji aphan si kamanghu. La nangtum kelongji kalisi rong rup alongsi boha masang chak ke nangtum achambrukso si kaheno ke. Nangtum atirim si kaheno. La nangtum matha peme tu lapen neli J.I. Kathar aphan neli pulo, arsempi pensi neli alangliphan chakdutlo, arsempi pensi neli alangliphan pharanglo, nangli jir kekle si che-en kok pu-an nelitum tiso, nelitum purial, nihang nijang nirep nelitum kedo-an atiso aphan nangli, nelitum atiso aphan nangli nang, nelitum aphan asat nangli, nangli asat neli kron apot, nangliphan nelitum ahin pen, nelitum atiso anokhum pensi nangliphan nangsai nangpaklang thek nangji. Nangli inut IAS kacharli set abangsi nangli meme henono nangli ingho pen kevang, nangli de pen nangli kaningje tap kaningje phru khei aphan kapamanghu rong lason ke chokche. Lasi neli kaningje dolang, neli ningje bomji lapen alo ta nangliphan nangpangrum pi bomlo. J.I. Kathar, nangli jail kedamji aphan chesik bom oi. J.I. Kathar election kethurdunji longji kali. Jail si kedam nangji. Kopi apotlo, hala aron chinine ma, bang aphan nong jo tap heno, ahok ma nahok ma pu tap heno, share tap heno, comment pi tap heno, lamthe paklang tap heno, akoi koi tap heno, hakhi chodun tap heno. Mo kangsir kangchap abotor along nangli adai nangliphan nangkangsai atum do. Lasi nangli election si kethurdunji ma, jail si kedamji ma, prapjin pen nangli la rat athengno abang lamklar nangchipi noi. Lako pini helo, kechengsi lo, kejutsi lo, pherangke amei kedo, nangli son kilu kilu amonit pen ke neli kachingki aphan pirthe along adim aklong nang chepadopon un-e. Nangthandaklo J.I. Kathar ke, nangli ason akilu amonit pen ke neli Karbi Anglong along ke nangchingkipon ararelo. Nangliphan neli ha phatek along nangkebeng damji aphan, Karbi akhei along pen nangli inut, nangli keron tap kebaktak aron arkan karkan tap abang. Lasi nangliphan nanghokpo, pini pen neli Facebook alongsi tokpo. Nangli ke jirlo, avo phirso langno lo nangli. Neli sinai pulo, vo phirso langno nangli ke. Lasi, J.I. Kathar ke hai, nangli inut group alongsi non nangli lam nangli nangkarbok, nangli chematha peme medet apotlo. Lasi Karbi Anglong neli rat aphansi neli hongni pen choningrilo. 21 lok thuke chetok longle othu kuri nang. Neli ok, neli bi alanglitum nangkapathiji aphan jong hek lam tame nangpathilo tame nangthan-i tame. Ne, ha, ne men vang pharus tame vangthusi, ne ke laso 21 ke pache-en pachedo masi longle lake ne. Pini hem ne methang hem penghu arnam, barithe bari-e, ne hem angtar arnam do-an aseme ne denglo, ne jo arbung kengri ne methang ahem arbung kengri alongsi ne seme tanglo. 21 lok thuke madu akhei tame lason kachetok aron do wa songbidhan pini Doctor Ambedkar ta toktekang ke labang ke matha peme tu. Pini methang ajutang, methang aron, methang anim jongsi pirthe adang along pachethang longle pulo tangte ikhei aphan kelangrem kalilang ma, ikhei aphan nangkapathi kalilang ma laso aron ke. Nanglisi UCC aron ta kekroidunlo, nanglisi CAA aron ta kekroidunlo, nanglisi Sixth Schedule ta kapaphuklo, nanglisi Bongo Sena lo. Khei aphan nangli kapamanghu. Nangli Christian amen pen, nangli Lokhimon amen pen, nangli Joy Guru amen pen, nangli Aron Barim amen pen, lason political kakhela tap nangli. Muri aphan kali ne kalang ne kaningjedun tap, ahok ne ahok he ne ta kangnek vi choi. APHLC amahang pathekthe aphrang ha jaka song kadunlo ha chudun phun. Lake nangli bidi lo. Pini CM Doctor Tuliram Ronghang akehai along charlidun tha. Rat aphan akeng chodom phru, Rat ameipi aphan pu phayong thor pa ke chordom lahai langtha. Lason thakthak, anu kaprek kaprek ASDC along, akehai Chandrakanta Terang, Dhorom Sing Teron, Holiram Terang, pini Congress along ta do lason. Biren Sing Engti ason langtha, Biren Sing Engti komane aphan rat ahongjai pherangke amei along pini bang aphan sorsa ser bang dolo ma? Ahok ne ahok hini pen kangne kunchoi dolo ma? Nangli matha peme tu, khei aphan nangpaluri, khei aphan nangpanahokri, nangli kopima keklem retire-etlo pote, nangli kechi arjan si kelonglo apot, hem mir abagan dote iti mir no, kalite ho jerlong iti ba mir do, lam cholo. Pini pherangke amei kepha alam aputhak ke, Karbi Anglong nihang nijang nirep nitur rong asar atum do, Karbi Anglong rong asar amei atum do, Karbi rong asar amei atum do, he, pini asong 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 atum do, KSA atum do, KCS atum do, Karbi Lammet Lamai pen chenglok ongdung Karbi akhei kethek kere MP, MLA, CEM, EM, MAC atum do, angson ason ason arpu kethe atum do, lapen pherangke amei atum, pherangke abitung atum do, o, la alanglitum le pangse pangcham nang. Jongsi kurup pusi keheno, kurup pusi kechokche pote, neliphan kopi adai ma nangke-enji seta Karbi akhei aphan neli chodai kok. Seta non ason J I Kathar jir kekle binong na an neliphan nongnu nangkejothu ke, kilu ta alangli apar lithu-ong, kechokchelo, achamrukso kehenolo, atirim kehenolo, lapen alangli ke ajo avolo. Lam cholo. Accha, korte. La MP ke nangkelelo, lasi nelitum KKCA pen ke seat parai do ma, laphan jongji jongji pi ya. Nelitum ke pilo lake, Karbi Kurusar Chingrum Amei ke lake, neli along lason do ma je, nane aparty along KKCA pen dunpaksi, tu, BJP aphutu chikupdun kraisi, pine lason, halason he amapla chi-idun sarsi, kehangdunsi, lason pine Congress along, AICC along lason dolo ma. Lason ke ave. Kali neli kipu abang la kali he. Oh. Non nanglitum la J I Kathar ke Karbi aron si karkang jalo klum bati di. Lasi nelitum KKCA pen ante laphan vote piji pu ma kosonsi parai dolo. J I Kathar aphan kosonsi vote pilang mati. J I Kathar aphan ke vote pipelo. Anpar non matha deno. Karbi akhei along di. Karbi akhei along kangsirthek atum do mati. Komatsi ahokpet khei aphan keklem ma. Komatsi ahokpet Karbi aphan non pachingthurbur ma. Ahokpet Karbi akhei aphan sakit keduk keplang heme jangre selok tekok aphan kerapdet ma. Lahai Karbi akhei atum theklong nangpo, chini nangpo. Komatlo non kedobom. Komatlo Karbi akhei aphan kanghon thek abang do. Hala lang nangpo, pini AICC do ke rat si chongvaipo. Pini Congress do ke rat si chongvaipo. Pini BJP do rat si chongvaipo. Lake neli ta vote kejok ke le neliphan ke pu, iri nangthun pon pet pensi laphan ber tamo pu ke nai pu long ke aron ave. Neli methang neli ning hang pen dampo, neli ning kangsam aling aphan neli chipipo. Komatsi neliphan nangkerai kom ma, komatsi khei aphan kelang pon ma, komatsi khei aphan kanghon ma, pini arni heme jangre selok tekok aphan komatsi kanghon nai ma. Lake nelitum nangchethanpo, komatsi kanghon. Lake nelitum KKCA pen chethan. Nelitum along, KKCA along bang 10,000 plengple chot la, seta 9,642 nelitum along do. Ante eson kejutsi akarju. Non la Kurusar Snem aputhak. Karbi Anglong along kaprek atum dolang ma lapen do te nangtum KKCA pen kenami mate kangsai lapen kachesik do ma. La nelitum abangke Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke mantune ta madu aphan ta jirekle pachi-enkokji pu ke neli kroikre. A list vanno, amen vanno, hala kevan abang nangsaidunnon. Komatsi kevan ma. Hala ta nangsaidunnon. Nangli adai to ave pen, nangli arpu ave pen, je jir latum jirekle chi-enkok hala KKCA along le pon nang pu, la-an nang pe he. Arong tin arong asar ta, arong tin adon mekar sar atum ta, laso abangke arpu thedun. Pini neli Karbi Kurusar Chingrum Amei neliphan pulo KKCA asong pen amat pavedet nai. Akurupo aphan ta abok nai pu ta pu. Aphak aso, bi aso ta Karbi ati-ot pensi vanglap latum lo. Komat ajoine lo, J I Kathar nangkipu ajoine si neliphan, ove tho, neliphan ningkan la 25 angbong neliphan nangton ser abang ave tame pini J I Kathar ajoine neliphan nangton aret, nangton aret. Arloso ta nangbonai, jirdak pu ne ingleng. Alangliphan neli langbomlo lake mo hala bang notification le pote ma lake thang lang neli lahai arlo dam than de. Bang ko-ansi comment nangpi, bang ko-ansi me hinu ma lake neli ta chesik do mati. Neli de Facebook along neli arta jumhek pensi song pho throk amahang apathek abang pe kan dei kan. Lasi la non Kurusar Snem pu nai pudunjo. Hala Jontu Rongpi aphan ingsai si det. Hala amuka Pobitro Rongpi atum ne, Thomson Rongpi atum apuriar pu ne pine. Kore Tissopi abang ko Rongpi abang si. Hala kaningje atum arong asor atum nangtum rong pen ingsai no dak ma. Ne longvek nangji ma, KKCA longvek nangji ma. Khei aphan kepemesen aphan ke anuttin ta arpu dolo, anuttin ta lake ahat dolo. Neli ka, lake amuka police pina apot neke nangchi-ok-onde, neke army pina apot nangchi-ok-onde, neke KSA pina nangchi-ok-onde, laso abang kali khei kemesen Hemprek aphan ta lasi khei pensi hang nangji pulo pen. Khei pensi chesong nangji pulo. Ne. Sa korte isi arjulang. Jongsi la J I Kathar nanghaidet pulotangte Karbi akhei aphan pine kesung ason dokok-i ma labang. J I Kathar jongsi nanghaidet lake jirpi pachi-en lapu. Nanglitum kroi ma. Ne bong han chi-en kok nangpo ma. Ne ik asopi an ta vandet nangpo ma. Ne punu asopi an chevandet nangpo ma. Kolo, J I Kathar atum non chelangtha data. Lapu komat ketok ding ko ho. John Ingti Kathar, Anjali Ingti Kathar, hala asomar he. Asomar bangphli ne do pu mati Naga PK abang ta do pusi pu ne sob angton non longlap le he. Konat dak akorte, konat dak si, konat dak si kili ma, konat pensi kachiphu ma sob target laplo. Te lapu Karbi atum puri sivet pahupo ma, pahupo me ma, pausa me ma. Nalo cheron chebak ampo ho, adam asar kedam ke ong hem nalo. I ke hem lo ma, punu hem lo ma kedam ne, adam asar ke therak me me ne J I Kathar laso alam ke, laso a J I Kathar jongsi laso nanghaidet pulotangte, lake kasiksak lo. Isi a video do, Karbi arat atum theklongle lang. Laso video ta neli non Karbi arat aphan nangparjupo. Kopilo J I Kathar kaningje, neli nangtum aphan nangpaklangpo. Laso J I Kathar, laso video ke-upload le, J I Kathar a future henodak-i pu matha ajoine si. Seta J I Kathar neliphan kuri sisi pini nangpache-en toi mati di, laso apotsi neli rat athengno pini nangparju-ikdetpo. J I Kathar kopisi kaningje. Lahai a video neli along tarlip si kelonglo neli ta, ani dang paklangpo. Je, J I Kathar asonsi pulo, mo netum haidet arni te Karbi customary law chokchelang aron ne selam lapji. Phere meme laso alam dak kaningje do. Lasi neli lahai Karbi akhei aphan aron langno ajutang langno kevan ke neli ke mantu ne ta kroikrelo, kroi masi un-elo. Neli dak video do, rat aphansi paklang ponpo. Laso video along, J I Kathar ladak meeting alongsi, kan laso meeting alongsi keklang do. Je, ladak. Lake nelitum data collection bomlang. J I Kathar kaningje. Alangli chichinine background. Alangli IT cell keklemdun atum sitame, hala dak J I Kathar along IT cell keklemdun atum sitame, non alangli chepangthek thekthe, kuru pom ni hadak bang ko-ansi kedo mata. Nangli kaike amat, Karbi akhei aron ajutang kaphalangno, aron karkan. Nangli ha, Karbi Taralangso Youth Festival Sertalin aningkan ta kebi chokche. Pao ladak flyover kimdet ta chokche. Ha Lumding Road nat Karbi Lammet Amei bi angkok ta chokche. Akechok akam Karbi akhei aphan somlun ahormu ison dak klem ma J I Kathar ho. Lasi lason akilu atum along ke kachelangdun atum ta chematha rai. Jakong pensi nanglitum kachepaklang pute vang oi, neli hem vang oi. Nangthengro oi, nangthengrup oi, nangpachilo. Lake jakong pen nangtum bidi ke nahai ni delo. La-an cholo neli pu abang ke. Tangte dinglo.